motornya ngene wae. Hah? Motornya orang ngene wae. Kok aduh Mas. Ojo lah. Malah ngakak engko malah nak. Abore digawa ora? Abor oh ada. Headlampku lah ali. Yo, sing penting ngene. Kae wae. Sing Kali biru. Nah ini salah dikit ini. Ngene wae to. Kecil loh enggak. Aku mudun wae. Enggak apa-apa. Oh, rene. Oh, belok kanan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum ya Allah. Manuk gue. Kaget tuh. Perasaan jalan ke sini di sini gimana? Kok orang Ini. Coba ya ono dalane sih. ada di Si. Senternya digawa. Aku takut diharapkan senter sebuah itu. Orang gawa senter. Orang lah. Mau cikal dihapus. Nang meja berarti. Senter kita belum peluang. Ada di bayi. Oh, bayi diplak-plak di ini mau. Enggak cukup. Baliknya jika senter. Senternya ketinggalan. Balik neh wae. Balik neh wae. Aku benci kurang ono. Yuk, barang-barang wae. Motornya matiin sik lah. Oh iya. Iso iku. Gigo ki motor iki. Apa? Oke, tak gomudun sih. Gomudun Mas, motornya Mas. Loh, wange lho munggah engko. Ngono wae, Bro. Heeh. Ngono wae motore. Oke. Wih, munggah to nguyir-nguyir bane ning ngene. Pasti motornya Mas. Apa? Penggunaannya jauh apa enggak? Heeh, cek dulu. Emang itu belok kapan Jo? Loh, oh iya bener Mas. Ya. Itu rapan. Tidak ya. Itu dulu pertigaan. Pertigaan mau kan Mas berarti kan? Heeh. Nah iya jeblis iku ndongko. Terus ya, motornya ning kono. Yo. Kemene. Gue mono lah, mono ya. Kono kan ana omahku, ana pertigaan. Ya wis. Bangunannya kanan jalan ah. Heeh. Iki dalan ndi? Dan mau bisa Mosok. Ya ono lakune. Mas. Coba mlaku. Iki ya wis tegan ner ya. Berarti mau aja. Iya. Masak mono. Wis sing tahu apa? Aku lek pas cilikane ora harus nyetek lokasi patung kowe. Anu ketoke iki. Dari gerbang ini. Koyone digawe gerbang mau koyone. Heeh. Bangunan ning tengah. Ayo ngono we. Nggone ngono we. Bangunan iki we. Bangunannya megah mencurigakan. Enggak maksudnya iki lho, sing nggon kafe terbengkalai. Yo ora wae. Yo gas. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini kita berempat, kita mau ngeksplor di mana ini Mas? Di Buyut Wiro. Buyut Wiro. Tepatnya itu di kayak sebuah wisata tapi belum jadi gitu lah. Oh, wisata tapi belum jadi. Iya, tapi nggak tahu ini terbengkalai atau kekurangan dana gitu. Kekurangan. Oh, jadi kayak gitu. Iya. Jadi pertama kita akan explore di sini dulu. Oh, lihat di kayak Joglo ini. Oke. Nanti kan di bawah ada kayak kali gitu juga Kali. kita explore ke bawah. Oh, sungai gitu ya. Iya. Oke. Mungkin sebelum kita mengawali aktivitas kita pada malam hari ini, alangkah baiknya kita berdoa dulu. Menurut kepercayaan masing-masing. Berdoa siap pimpin, berdoa mulai.
berdoa selesai. Oke, bisa dipimpin Mas. Mari kita untuk awal mengeksplor ini. Tentang lightingnya. Kita coba ke bangunan ini terlebih dulu. Siap. Yuk, Mas ini. Assalamualaikum. Oh, ini emang belum jadi ya? Oh, Iya kan? Oh iya. ini yang bekas buat bangun itu ya. Masih buat. Oh, apa ini? Waduh. Apa nih, guys? Oh, Nangka. nangka. Kirain ayam busuk. Enggak, kita harus mikir positif biar hasilnya positif gitu. Iya. Tapi Mas Rival di sini yang dirasakan apa, Mas Rival? Enggak ada, kayak enggak ada kejanggalan sih, cuma aman-aman aja. Aman-aman aja. Sejauh ini gitu. sejauh ini. Tapi nggak tahu kalau di bawah gitu. Oh iya, tadi ngomong-ngomong kita kan rencananya awal pertama kan kita mau ke rumah yang Iya, itu ya, di yang hutan. satu. Cuma nggak tahu kemana tiba-tiba rumahnya hilang ganti itu. Mungkin udah digusur kali. Mungkin. Kalau kemungkinan digusur kayaknya enggak. Soalnya Oh, itu yang dikasih tembok itu. Ya kayaknya mungkin. ya mungkin sih. Cuma kan itu kan nggak ada yang nempatin rumahnya itu. Orang dulu itu katanya kuncennya yang punya ini Buyut Wiro, yang punya hutan itulah. Oh, Rumahnya, iya. Enggak punden, cuma rumahnya. Rumah sekalian dibuat di depan itu kayak emang ada sumur, terus sebelah itu oh mungkin emang tadi ya. Oh, Iya. cuman udah Tadi dikasih udah tembok mungkin ya. mungkin udah di tembok. Udah ada gerbangnya cuman gelap banget sih emang. Ya emang gelap itu. Yuk, mungkin kita cerita sambil jalan aja. Oh iya, ayo. Jadi untuk joglo pertama jalan ini. Iya. Joglo pertama aman. Yo. Iya. Enggak apa-apa aku mic di kamera. Jadi ini lokasinya ada di tengah-tengah sawah sama hutan ya, guys. Nah, coba lihat ke sini. Ini adalah membuktikan Oh, bahwa di bagus sini ya. ini emang beneran ada wisata. Karena ini emang sengaja ditanam buat para wisata. Iya. Sampai bawah pun juga ada tanaman-tanaman ini. Jadi ini Bukan wisata tahun berapa ini Mas kalau boleh tahu? Tergolong baru. Ini tergolong baru, cuma belum ada tambahan dana jadi tidak bisa dilanjutkan. Oh, mangkrak gitu ya. Iya, mangkrak. Tak kira dulu udah buat wisata. Ya enggak. Dulu Sebenarnya bagus ya tanamannya udah ditata gitu. ya bagus emang. Sampai sana pun nanti masih ada ini apa namanya? Joglo petilasan lagi. Iya. Oh, Kayak sebuah restoran gitu loh. udah Cuma- bangun gitu. Iya, cuma adatnya pakai adat Jawa. Ada Jawa. Iya. Nah, ini kalinya bisa dilihat. Loh? Kalau yang seperti ini enggak ada, tapi kalau yang di sini ada. Coba lihat sebelah Ini sini. udah mau dibangun gitu. Iya. Nah, ada kan? Enggak, yang di sana itu ada bangunan. Oh, maunya udah agak dibangun gitu. Iya, Sawah-sawah. dibuat ini itu apa namanya? Kayak semisal apa ya? Ya air Kayak berenang gitu. Oh, buat Biar bisa berenang ya. Nah, kalau yang sini taman, seperti kayak taman bunga ini ya. iya taman bunga. Terus yang seperti ini, yang di sini ini buat parkirnya. Oh, Dan ini sudah di Batako. Dan ini adalah jalan menuju ke sana. udah bagus kan ini. Iya, ini ada anak tangga. Oh, berarti joglo yang di sini itu dipindah ke atas tadi ya? Iya, ke atas. Oh. Nah, kalau ini Ya, sungainya udah bagus ya Mas ya. ya udah Batakoan sungainya. Nih, Celana. enggak Celana ketinggalan itu mungkin. ketinggalan buat mungkin. pekerja di sini. Ya, ini ada sikatnya juga. Oh, udah dibangun kayak gini. Iya. Tiga macam lah. Ada 3 tembok sungai. Nah, Bagus banget loh ini. iya. Tuh, kita lihat dari dekat. Bagi para hobi pemancing bisa mancing di sini kalau ada nyali. Di bawah pohon.
sungainya tenang banget. Oke, mungkin kita lanjut ke atas. Oke, hati-hati Mas. Oke, siap. Sepertinya ini buat nyuci nih. Oh, iya. Iya ternyata, guys. Oh, alah. Kita kembali situ. Oke. Oke, untuk Mas Aldi ini sudah merasakan apa ini sampai sini? Malah lebih enjoy ya di sini ya. Kayak Iya. kita main-main di taman gitu ya. Soalnya ini juga tempatnya masih bersih kan. Iya, masih bersih ini. Terawat gitu. Gak ada yang ngotori. Tapi ini sebelum kita ke sini tadi kita kayak mendengar suara sapi ya kalau nggak salah. Oh, yang pas di atas itu. Iya. Tapi nggak kok ada kandang iya, soalnya di sini nggak ada rumah. Tapi kok dari bawah ada suara sapi. Iya, iya. Tadi juga aku dengar. Dengar kan? Iya. Nah, terus pertanyaannya sapinya di mana? Mungkin nanti kita ke atas. Iya, coba pinjem dulu ya. Oke. Sebelum kita kebingungan dari apa? Raungan sapi, kita lihat dulu apa? Oh, Lihat apa? sini dulu. Nah. Kok ini ada ini? Sik, jangan dipegang. Enggak, maksudnya kok Baju loh. sana kan ada celananya. Di sini kok ada baju. Maksudnya gimana? Ini real ya, guys ya, enggak ada settingan apapun. Baju cewek. Iya, ini kan daster atau apa sih? Enggak tahu. Jangan dipegang tadi. Iya. Mungkin dijemur kali di sini. Kalaupun dijemur, masa iya pekerjanya cewek gitu? Tapi tadi celana cowok. Nah iya, makanya itu. Iya. Mungkin masih dirawat ini masih ada Iya. celana ini. Buat nyirami tanaman ya. Cuma emang tempatnya itu di dalam hutan ya. Berarti setiap hari masih ada yang rawat ini. Soalnya tamannya masih bagus. Itu masih bagus ini. Kalau ditinggal nggak mungkin bagus kayak gini. Tuh dipotongin tuh ininya. Kan? Dipotongin ini masih terawat ini. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Jadi kita udah sampai di Joglo. Wah, Dan ini bagus loh ini. kayaknya salah satu. Wah, stylish ya guys. Wah, jangan-jangan pesan di kita itu. Enggak. Oh, ini aulanya. Nantanya ini loh, berarti penting apa ini? Oh, Ya. Oh. Jadi orangnya tiap hari masih kesini. Ingat guys, apapun yang bukan milik kita jangan diambil ya. Kita di sini hanya menikmati. Oh, ini dikunci dari Rumah dikunci. yang bagus. Ini apa ya? Oh iya burung. Wih. Astagfirullah. Jadi di dalam sini ada gunung perkutut, berarti di dalam sini masih ada barang-barang berharga si apa? Penjaga. Berarti masih bagus ini. Mbak. Oh ini ada baju-baju guys. Coba lihat ke sini. Oh ada motor juga buat berkendara. Buat operasional. Oh berarti ya bener cewek cowok yang mungkin satu keluarga lah. Bisa dibilang yang begitu. menjaga sini. Ini apa sih? Oh, ikan kan? Oh ini mungkin sumur atau nih. Tapi menurut saya ini penelusuran kali ini Gimana Mas? Gimana? lebih apa santai ya. Malah lebih horor yang sebelum ini. Kemarin itu. Tapi sayang kemarin mic-nya enggak. Iya. Ini masih di tempat tiga sini. Masih dalam. Oh.
Mungkin ini mau dibikin kafe kali ya. Buat duduk-duduk sore gitu. Iya. Sudah tiga, 4 ini yang ini terakhir ini 4. Iya. Ada satu lagi. Ada di atas. Oh, ini ada jalur lagi. Siapa tahu kandang sapi. Enak. Gimana kalau sore-sore besok kita ke sini? Enak buat mojok ini. Langsung nonset. Rumputnya masih terawat. Kopi lampu. Ya teman-teman lihat. Ini adalah salah satu perjuangan kita rider kali ini yang sangat melelahkan dan mengguncang jiwa. Ini butuh skill tingkat tinggi. Oke, jadi kita sudah sampai di rumah seperti biasa. Terus kita akan menceritakan apa yang terjadi sebenarnya. Oke, tadi kan awalnya kita ke itu ya, ke mana itu? Yang mau ke rumah kosong. Terus malah nggak jadi toh. Oh, nggak jadi ya. Terus kita akhirnya ke wisata yang terbengkalai, yang mangkrak ya. Iya, yang mangkrak. Mungkin bisa diceritakan dari awal Mas Dablu, yang kerasa itu mulai dari mana? Oke, monggo. Yang kerasa itu malah mulainya dari mana ya? Dari pas habis ada itu apa? Petilasan terakhir. Ya. Petilasan terakhir terus kita turun, nah di situ kan ada pohon mangkrang apa namanya? Pohon randu gede. Nah, kayak ada sosok yang nungguin di situ di balik pohon itu, tiba-tiba nongol. Makanya aku langsung balik kanan, langsung suruh ini ke depan duluan. Soalnya takut, tapi pas balik kanan terus ngadep lagi gak ada. Sosoknya apa kayak apa? Kayak mungkin jin kafir ya. Jin kafir. Iya, soalnya ada tanduk kayak gini. Padahal tempatnya bersih ya. Iya bersih, cuma kayaknya yang lebih mistis itu malah di itu ya, bagian apa? Enggak sumber sih. Kali yang di bawahnya, enggak yang di atas. Kayaknya di situ yang lebih mistis deh. Nah, iku pas pertama gun randunan iku. Randu sing enggak sing ke tadi yang pas bangunan pertama. Tadi kedengaran suara sapi tuh. Nah, iya. Pertama mungkin kasih ke Ali. Iya, yang pertama Iya, iya itu Semua itu. jelas banget sapi ini kan. pas mau masuk kan. Tapi sapi ini enggak kayak wah gitu. Kayak ucapan. Tapi ketika kita sana enggak ada, tapi masalahnya sapinya di mana gitu. Padahal deket banget suaranya. Kita masih di atas kan, kita mau turun ke bawah itu. Untuk kesan horornya sih enggak terlalu, kurang terlalu horor. Soalnya tempatnya bersih, Iya. masih terawat kan, jadinya Kita enjoy di sana. enjoy malah menikmati. Yang enggak enjoy Mas Dablu. Mas Dablu yang enjoy ini. Lanjut. Terus yang pas naiknya kan nggak kerekam. Pas aku ngebut tadi kerekam nggak Mas? Enggak lah, aku Enggak. udah off kamera. Udah deh. Nah, pas naiknya itu aku sebenarnya udah naik, terus berhenti, terus mundur lagi, nungguin ini naik duluan. Nah sebenarnya itu udah ada sosok itu lagi. Oh, Tapi bedanya udah pakai jubah. udah pakai jubah. Iya pakai jubah, kayak tanduk itu tembus dari jubah itu loh. Kalau yang pas pertama di randu itu cuma buluan, tapi ada tanduk kayak gini. Nah pas mau pulangi itu ada jubah, pakai jubah itu, tapi ada tanduknya gini. Terus aku ngebut kan, habis itu kamu sama Fani lari dari belakang. Terus pas di atas, sudah sampai atas, udah sampai pemukiman warga. Belum deh, masih di pos itu. Tiba-tiba ada itu suara orang cekikikan dari bawah itu. Terus Aku enggak dengar. ya nggak tahu, ini juga dengar. Juga dengar ya?
cekikikannya kenceng kok. Jadi aku dengar, tapi nggak tahu Mas Fani dengar apa enggak. Tapi aku nggak dengar, belas nggak dengar aku. Cuma aku ngiranya itu kayak orang ngobrolan. Terus ya ibarat kumpul-kumpul ngobrol gitu. Kita kumpul. Ya, terus pada ketawa bareng gitu loh. Ya, nah, Nggak dengar aku. tapi posisi itu nggak ada suara-suara apa. Terus tiba-tiba langsung ketawa aja gitu. Rame kok, nggak satu orang. Rame banget yang ketawa. Terus ketika langsung aku ngajak balik gitu. Dan terjadilah ini. Dan sebelum ke situ kan kita mencari itu rumah yang terbengkalai itu. Yang Ya. sebelum situ ya. Ya. Nah, itu ada satu hal yang membuat apa ya namanya? Terkesan lah. Soalnya waktu blusuk kan. Nah, iku aslinya aku ora perkara dalane. Wong aku karo iki kan ngerti dhewe mau kan dalane lunyu gak ono apa-apa kan. Iya. Iku aku blusuk iku tak kirain iku ono nganu. Nanggon sanding kembangku ada kayak jubah itu kan. Tak kirain ya apa? Wong-wongan sawah apa ya? Iya. Ya, wong-wongan sawah itu loh. Tapi kok nanggon pinggir. Oh. Lah, ngerti-ngerti malah nutupi kene. Pripat, melakno ngerti-ngerti langsung. Yang pas blusuk ke pinggir itu. Iya, iki sampai ini semua ini. Jadi ceritanya tadi aku sama Mas Dablo boncengan tau. Tahu-tahu belok ke kanan mentok. Langsung Blusuk, Neng. blusuk semak-semak. Oke, Udah sih. nanti mungkin ada yang pas kita nyari-nyari rumah satu itu. Ya malah horor di situ Yang menurutku. harus di situ ya. Soalnya kan kanan kiri hutan, Eh, nggak kelihatan hutan belantara. Jadi auranya lebih horor di situ. Lebih menegangkan lah. pas baru masuk aku juga Ya kan? berani nggak ya? Berani nggak ya? Pas antarnya ketinggalan dulu. Udah, aduh terus nggak ya? Apalagi jalannya ketutup kan. So, ini apa? Aku berharap itu bisa nemuin bangunan itu loh. Kayak malah lebih menarik. Lokasinya dari lokasinya itu lebih menarik karena di masih dalam banget kan. Iya, Jadi pasti horornya dapat gitu. Lebih menantang. malah nggak ketemu. Malah nggak ketemu. Tapi ada satu bangunan nggak tahu itu sebelumnya bangunan itu dibikin itu apa nggak tahu. Kalau Mas Dablo gimana pendapatnya Mas Dablo? Kalau dari aku sih kemungkinan besar emang kayaknya enggak bangunan itu ya yang tadi pertama. Iya, bukan itu soalnya aku yakin banget itu gak pernah ada bangunan itu. Soalnya ini kan itu aku dulu banget tuh pernah ke sana. Depan rumah itu jalannya itu enggak seluas itu. Kayak jalan setapak lah. Tapi langsung ke rumah. Nah, rumah itu ngadepe aku nggak ngerti pasti sih, cuma ngadep itu ke jalan, terus kanan kirinya itu pohon sawo nutupin aula rumah gandok gitu, ada Jawa zaman dulu gitu. Terus di kiri rumah itu, samping kiri itu ada sumur tapi nggak ada timbangannya, sumurnya doang gitu. Terus katane orang warga di situ itu kirinya sumur itu orang yang dikuburnya di situ, yang memiliki rumah tersebut. Mungkin dibangun itu di dalam Kaldin tambahannya untuk rangkuman keseluruhan cerita malam hari ini paling cuma yang ketawa itu ya. ya yang paling kelihatan terdengar jelas itu ketawa itu. Yang lainnya Cuma satu ya. Tapi aku nggak dengar. ya itu makanya apa namanya masih misterinya kan ketawa itu dari mana. Kalau orang di situ nggak ada orang. Iya. Soalnya Rumah rumah juga cuma satu kan. Terus bawah itu kebun-kebun sawah gitu. Terus sapinya dari mana? Iya sapinya juga dari mana. Tapi tadi aku dengar nggak sapi sih, tapi ayam. Masa? Iya. Ayamnya gimana? Yang pas setelah suara sapi, ya kayak ayam mau tidur itu loh, kayak berebut tempat itu. Kok gitu. Kayak rebutan tempat mau tidur kan bunyinya kayak gitu. Tapi nggak dengar kalian? Nggak dengar saya. Loh, nggak dengar malah. Dengarnya Kenceng. beda ya? Kenceng. Tenan, kenceng. Tapi nih sapi dengar kan? Sapi denger. Ayam denger. Nggak dengar aku Nek melayang. ketawa nggak denger.
Ayam memang gak dendam. Ya mungkin di situ gangguannya suara-suara mungkin. Kalau sosok kan nggak terlalu ini apa dominasi kan. Mantap belum mungkin ini yang udah Pro. Ya begitulah cerita kami hari ini. oke. Penelusuran kali ini. Mungkin besok kita akan menelusuri tempat yang lebih horor lagi. Terima kasih. Berani enggak? Sik, mandek sik. Aku tadi sik. Ayo gas. Ngapa lo? Waduh. Aku ditinggal. Assalamualaikum. Wah. Ngapa aku? Jauh banget dari sana. Sik, kalian sik bolong. Aku mulai